mangandaita ia faluka bifefu ba buat de zoai ta Yesu Kiristo ba faumasi lo walangi ama ba fabu sakihi hadia ni amunia he lo walangi ma ia dai masih jamba fundongo tarumaliu fahal gamuru ba babulgi khawni amunia ba masih ga mafundongo ia dulu talifusen yo masih ba kezoaya ba miku makhande fili enu membawa si 2025 taroma lilu walangi tehale murui bazura Yeremia faza filibitu ngabua si filindua irugi si filiwalu imani taroma lilu walangi he ya uge dadau malakhe mi sino alawa iyo tarimbereta naha ni amuni khema ya uge tetena fundau no Israeli Yehova dodi sangiro ke ya uge batobali sileboto sifa bali khu bani sura bagabuga buto minola rei gumbu ni dane aurifa Yehova ande urifido Yehova ena te urifinda odo tolodo ena usunda wanolo minon nisunungu ndra uge hizalamanesa khegu hizonra daromali Yehova ena itere bale ezui ni bedagu ya odo be amui kubalo wolo kheu bale esa ni aregu bawa makau ande ya uge zangi ila hadia zalua bambebegu banu anehe da uge boy balia amita unda uge khegu sawate gunda uge na babawa wa makau be aila zolohia odo ena tobali dedera ba boy be tobali dedegu fatura khuram baba wa makau ande ba fudua binaita borasa iya ira irugi da taro malilo walangi ama ina ni umasi ba kezoaya wa ita mafefu iya ahobu tasuno walangi baba ibu de dunia khedam afifu ya ita banuania Kiristo ofeta ia dai balesi bamale baletebule bango masih nia ya ita baba ngo abu ke nia ya ita baba nolo nia ya ita balemindo mane baba mahu nia faurita talifusen yo masih bakezoaya bazurat Yeremia ande bafaza filibitu ngawasi filendua irugi sifilewalu bezi tobali toi badaro mali ande tetenafu ama ina ni omasi bakhezoaya badaro mali ande no sambua hikaya bisa ba amei enoni lo walangi Yeremia bawo denia bawo denisi baba maha baba ngombaha bisa lo walangi baba aurin dauno Israeli ina lete bulele mamalo ira bakhezoaya ama ina ni omasi bakhezoaya hewa aina baba aurin dauno Israeli ande oya sibai zile faudu zifatu badedelo walangi lemindo mane baba atobali kira erara bawonrei baba ngirogelo walangi iregi nuso de tenafesaro tanebe badedera baba urira ande dania natafegi bazura daromali ande fatua le ayati sifele ndua ande murifuri i ombakha wa ni elifi ni hasanatena fangurifi banabonia niha same fa abulenia usiniha sifa bali tede Yehova baya ahobu ni hasanatena ke Yehova same fa abe de dunia Yehova fadu dedegu ama ina ni masih wa khazuaya wa letebule wa detena feda da ezinangia lo walangi saro ande sitobali dete nafeda ita samati ande ama ina ni masih ba khazuaya itemagi tuho badaromali ande iwa Yehova dete nafegu ama ina data fareso ita zamasala ita data faiki he bisa kamu fanewa wa orida hadia no manelo walangi sinotobali de tenafe baba orida ande
apakah nolo walangi da lembata de saro lemamale gitu babi asoda baguli dana ande imane iheda badarumali ande baji fosate pertama wa umbuni dana aurifa yaheku ama ina ni omasi bakuzoaya Yeremia ande aboto badedenia balete bule baba orinia baba faduhu badedenia wano Yehova salawa ni amuni bano Yehova de tenafu bandau no Israel Raeli ba Yehova no umbu ni dana aurifa I ombaha vadodi sangiroga Yehova batobali sileboto badodi sifabali ke Yehova banisura bagabu-gabu to menola rei gumbu ni dana aurifa Yehova ande ama ina ni omasia bakozoaya nahia Yehova ande noni amuni esibai ba Yerusalema no nahia ni faile ela khemi bambanuania ba Yehova da nahia ni usawate babangande fanulu bangawale ba atotasa dede bawa ori banua samati khania Yeremia gi ande ifaduhu wanu satule si be Yehova baba atulunia fa atule huku Yehova ande ifaluaga baniha sangiroge ia irege tobali ira sileboto basitaya hule ni ombakha bazura sinune faza fitu ngafulu atelu ngawasi 12 fitu imane hija sate kiko zangiroge ya uge ehori fefuzino fariheu dozi sangiroga Yehova bano sondei umbuni dana aurifa ande ke Yehova ama ina ni masih bakhezoa fadu dedegu wala tebule mana ita baba orida ande enal ta usawat lo walangi baba orida ta utetenafa lo walangi baba orida meno khenia I utarai gumbu wangurifi ande fadu dedegu ama ina ewa aina oya ngawale gabula dededa oya ngawale denisi dededa sinangya mundreni faorida mangawala giso-giso no sigulidana ande bayale tebule ba orida baba mutetenafa lo walangi Yehova ande baba orida menoya ia gumbu aurifa baba orida sidua ama ina ni umasir ba kezoaya Yehova dete na fegu dua khenia iotarai fangorifi bafanologo iombaha si ba Yeremia ande wala tebule wanolo walangi fangorifi bazanolo ya lebatan lebe ama ina no masih halo walangi tetenafesaro babanolo babangorifi doji samati khenia ande ifadu ege Yeremia ande babangande ke Yehova me oya zangu dunia ia babangombaha hezo zangu rifi ande hezo wanolo ande balema male Yeremia ilau mangalulu iondasi lo walangi babangande ke zoaya iombaha idune hadia zinotobali abula dedenia nuro dedenia sinotobali famakao sino alua baba auri doji samati kedalemendo mana sino irugi kino ninia ande imane badal hiza sa teki ko zangiroge ya uge ehori fefuzi fariheu doji sangiroge Yehova bano sondrei umbuni dana aurifa ande bafatuhu ide de Yeremia walete bule ba Yehova da edania fanolonia baba mekhenya bangorifi iregelu ilau ia bambu I andre ba khede de lo walangi baba orinia meno aboto badedenia Yehova da edania zangorifi ya ia bada edania ziletebule baba mekhenya faohaude hewa aina oya sinanga tobali angadua zagalua baba orida ya ita samati ande balema malu imani Yeremia no ifae magurui sa Yehova bandau no Israeli balefa faduhu dedera balatuhu ke baba lemolo ke Yehova ande idune ke Yehova olaura ande badede dau no Israeli no faya ni fae ma Yeremia bala auhasi sibai badede hele faduhu dedem banua Israeli baba membaka Yeremia
oroi salwalangi ba lefa ate ule dede Yeremia ke Yehova ba fatuhu dedenia ba no soroi ke Yehova ba ngorifi ande soroi ke Yehova te sendra ba nolo ande ba ke Yehova ni suno le mamale ama ina ni o masih ba kezoa imane mazura sinuno otu afelezi wanga mosi otu afitu ngafulu alima aha anau nusugu ena usunun rauge ba bahana na itolon rao hukume ande ama ina ni o masih ba kezoa ya lowalangi ande nahia ni usawatuda nahia gulembata dededa ya ia zile mamale sitola mangorifia ita babange hita ya ita bangamale gabula dededa ande data usawatu lowalangi baba urita gofu hadia ia zalua gofu hadia ia zinangia mangunrasi faurida hei taria abu dededa bafaduhi dededa lowalangi da nahia sitola manolo ya ita ya ia Yehova sitola mangifau ya ita iregeta sendra wa ohahau dede ta sendra wanolo ba fangorifi si otarai ia ba fausata sitelu Yehova de tenafegu sawategun rauge na baba wa makau ama ina ni masih ba kezoaya dozi ita ande lete bulu lema malu irugi ni fotoi wa makau fa atosasa fa oriri fa amarase nilau heniha gulitane awedan ya gulitane sifatiu tedehe da silo omasi he da bawa ande bahizai letebule ena elowalangi ni usawate da bawa ande ena eda ni otetena feda baba ngonrasi ena ehenia tasawa bongi ma iregidania da zanga bele ya ita balala bani tereda Yeremia ande itoge waurimia helowalangi meno fefuno amater walowalangi ya ia sino mamater soi eli gulidane ande ban lete bule badutu mahir lowalangi zamati henia ande ama ina ni masih ba kezoaya aboto badede Yeremia heibi sagamuatan nono Israeli ande ba labalil ia enoni sofaya sanguduni Yeremia nono Israeli ba Yeremia ande le ilau fasendata le ilau faudusa adia ni faluania moi ia I ondasi lo walangi ito ke babangande I dune babangande me no sawate de denia fulite de denia de tenafonia Yehova ande baba orinia ande ama ina ni masih akhezoaya hadia manegui zinangia alua baba orita ba ena lete bule lo walangi ni osawate de da fadu de gu ama ina ni masih akhezoaya hore zino mama balia ita baba omasi Yehova banrono Israeli ande banu ilange kekira era dedera babang siwabui babangi roge lo walangi irege taya badedera hadia zino ifabu hadia zino itune hadia zino iumbakha lo walangi banda gino ninia ni oguna nia ande badaromali ande I otu ita I ombakha heda I fahal ita ina lemamale no Yehova ande de tenafe saro baba orida fulit de deda mea ia silemamale sitola manolo ya ita baba ngurifi ya ita baba ngihita ita bangawale zabu de deda bangawale bamakau bangawale wolohi salua lua baba orida heda ya ita samati sino tanah keluar lagi ande ya lema malu ita ketua orida ande data otetena keluar lagi gofu hadia mana zifalu kaya ita bawari ande irege lema malu dania simanini wa Yeremia ande enoni luar lagi bamino aboto pada dunia walete bule wafanu tenania hak Yehova ande hewa asese te au hasia baba ngombaha enia tarumali ande bale mana te bulu ia baba ne tena keluar lagi I osawate luar lagi meno bada I utarai wanolo baba ngurifi ia da egi zalua baba orida
gitu we amui da tanda fana lowalangi baba nere da to uli da ne ade iregele mamalu data oto tanafel lowalangi ande yai tolo ita lowalangi manganda ita sawagelo lowalangi wa masiu sino amwala gekeba irege no tola tehi o muso de tema no tola tolo nda aga baba ngefaya aga banga wale nudu de alama babolohi baba makau irege lesi te bulu de tena femanda uge ole mbata de masanolo baba ngurifi aga irege haya uge maneni osawatema bongi bama hena irugi na aga baba mama baba kau bahaya uge nisuno bani fulakemi baba urima kete wa anau nosoma nisuno da uge ni fulakemi da uge ihoma yo taridai rugi bazilo aitu batu yesu no ma ande ni ande ma bama ande sawagelu yaduhu yaho